pertama, mohon jawaban Ayah, menyangkut dengan bantuan cok fee 20 juta, Ayah. Teuntèe nyoe na tapeugöt seumeujid. Panitia seumeujid na bantuan, jak koh 20 persen. Ha, jak koh 20 persen keu ureueng bantu nyan. Ha, keu ureueng uroh nyan 20 persen. Peue urosan takoh-koh péng seumeujid nyoe? Ha. I ureueng nyan pih peue urosan jak cok-cok péng seumeujid? Din bak seumeujid keudeh. Bak Allah lakèe din. Karena tanyoe amanah, panitia nyoe amanah, tukang laksanakan amanah. Meunyoe mangat ijok péng nyan beuna jok keu jih, mita péng laén, péng droe tajok keudeh. Nyang bèk takoh péng nyan, iwoe lam sogok. Mita péng droe teuh, meunyoe bit han ijok, teuzalimi hak tanyoe. Gara-gara nyan, nyan jok ata droe teuh. Nyang bèk ata nyan tajak koh. Karena nyan, tacok ata hak masjid, tabantu juga yang kepada mereka tidak punya hak sebenarnya. Oh, khitan. Khitan keu ureueng agam wajéb. Keu ureueng inong sunat. Ha, khitan lebih baik, ndak baik khitan ndak baik. Tetapi meunyoe keu ureueng agam ndak khitan buruk. Khitan baru baik. Oh, ka teulat, adak beuteulat khitan. Ha. Kiban? Seudeukah teutap fungsi jih amanah. Amanah nyan tajaga peutama seumén bèk sampoe kreueh. Nyoe tateukeudi, meunyoe hana tagantoe talakèe péng, hana manfaat seumén geuhnyan, rugoe seudeukah geuhnyan. Nyan jeuet keutimbang sia-sia. Keutimbang taböh lam laôt gèt tapeubloe. Teutapi meunyoe seulama mantong jeuet pakèk seumén nyan wajéb pakèk. Keucuali meunyoe hana tapakèk teuböh, nyan hana gèt teuböh nyan. Gèt taali. Lebih baik lagi kasih tahu setuju yang kasih. Nyoe, peue ka jeuet nyoe, ka lagèe cerdas cermat.